Timu ya Boni Consili Girls isingire eyarabaho kuzo mu ruzana rwa quarter finals zempaka za Fresh Day Secondary Schools Games bwa nyuma yo kusinga umushango gwayo ne yalamene ya Masaka eyabanezana sabazana batahikire. Boni Consili yabisingirwa mu ruzana rwa timu 16 na goli ibera hariyemwe konka cija cyashangwa ngo lamene yabanezana so muzano wana yetazahara nakasita kandi ubwo amazina gegenye na Jessica Namanda. Imyaka myinji bamuresero umupira gw'abana bishomero. Ekintu kimanyisa ngo Boni Consili yonka niyo yarabaho bwa nyuma ya Nyavare kusingo ya Sentono na goli 3 Arusha Shemagarze kasingo ya Olira na goro mukaga 5 mu kusumana na za penalty bwa nyuma ya timu zombero kugwa kikazi Latino tebere mutahiwe ya kasinga cyeyo yasingwa Amusi na goli 3 hariyemwe kandi shuku yashohoza bwa Kawempe na goli Arusha. Of course nito twatuye nabo kurabaho hakuba ito twatuye nabana bishomero kandi bari yababi n'abakikuru nibo baresero umupira gwitu gwishomero twahika emishango y'abakwata twarorubuka kafutwa kufuna. The game was tight and twazarana na team with experience nyamani because Olira inishomero twireho kandi na karabu so ndira bati twarwana nabo bakayitwa kora 0-0 ya penalties n'indamani twargira penalties batsinda penalty emwe kunkumwa ko kwija uza kongera munonga sima headmaster witu abo kuturwanirira munonga nitwe twesima nkabazana munonga abo kora munonga tukabasa gukora tuti ni sima munonga byona mukama twihire nyuma akatwisya. Aba Boni Consili bayireko kushemerwa. Emizaano ya quarter finals neija kuzana nyencha kare kandi Boni Consili neija kuritana na mukono parents arsha hamwenda zo mwebazi. Habaho n'emizaano ndijo mu basketball, tennis hamwe na rugby kandi mwari yeji yayiroko abutuno ha TV West. Aba TV West ndalojas byamukama.